Patachou. Patachou est la rime. Patachou a découvert la rime. Comme je lui disais la cigale et la fourmi, il a remarqué des sons qui revenaient et que si la fourmi n'était pas prêteuse, la cigale était emprunteuse. Il répète teuse, teuse. Il me regarde. Il est fort étonné. Puis, c'est comme dans les chansons. Il avait entendu bien des chansons que l'on fredonnait naguère encore pour l'endormir. C'est la poule noire qui est dans l'armoire. C'est la poule verte qui courait dans l'herbe et la poule blanche qui est dans la grange et toutes les autres poules qui sont de toutes les couleurs et que l'on rencontre dans les endroits les plus étonnants. Poule violette dans la boîte aux lettres. Mais il était bercé par la musique et la musiquette et n'avait pas démêlé que, de temps en temps, certains mots se saluaient entre eux en enlevant le même chapeau. Il en a de la chance, ce monsieur Lafontaine, me dit-il. Suppose qu'on n'entende les cigales qu'en hiver. Il aurait dû dire la cigale ayant chanté tout l'hiver. Cela n'aurait pas du tout marché. Oui, Patachou, les poètes sont bien heureux que les cigales chantent en été. Sinon, ils devraient composer des vers affreux, comme ceci. Une cigale ayant chanté, dans la saison neigeuse où l'on pleure l'été. Ne t'y trompe pas. Il est beaucoup de vers qu'on a construits de la sorte. Que fais-tu, Patachou? Il est au fond du jardin. Il est tourné vers la maison et, de temps en temps, il pousse un petit cri. Il écoute. Puis il rit. Je fais le poète, me répond-il. Cela n'est pas bien difficile. Dès que j'ai dit un mot, on me donne la rime. Mais il faut crier assez fort. C'est l'écho, c'est la poésie. Tu ne crois pas si bien dire, Patachou, et, sans le savoir, tu parles par figure. Nous sommes sortis, et voici que, dans la rue, il tombe en arrêt devant une boutique. C'est la maison d'un poète, des vers, s'écrie-t-il. Peste! Toute une strophe, et Patachou lit, pâtisserie, confiserie,